thir tu te chi bai le vek ule hei tun tum bi ka chuan Assam Rifles chhoina puya frauding liana an lo phar din chung changa puya frauding liana chong chuana kan ngai thlau do na hei heta hin ngai dan sang pom dan sang atam khop maya amaro chu heta bi khi chuan then khatin na soi tongin nam isu ani dewa wangin anamang zong po kan tran tlan apoi mo lein ka ria party lawin be nana lo man tum phet kha tun tuma hi chuan a fulo na chen atam hle ani chuwang chuan thilkal dan te kan thlirin kan ngai thlawanga ei puya frauding liana media lamin an komna atong suaka eng nia soite tun tuma hian kan ngai thadon ani Minister of State puya frauding liana chuan media meeting an komna Assam Rifles ne na anin kar boina chungchang a soi chuak ani puya frauding liana chuan October ni som pakhat sang ni som ni palia abial chung kolbema public meeting nei turan kalchu Assam Rifles pakhatin alauti din thu soin pilot car atlantlang nuwa ka car anlauti dinga ka PSO in ani nate asoi nuwa po min kal tir du lawa ka motor bula lokalin motor kongka haron kika ka ming voi thum min zota arwin ka sia ka designation plate le national flag te ka muwa a nuwa kolbem kan panta ani ti ina soya ohelai hi tlem te seizom lok taila Assam Rifles sipai pakhathian abiak dan phung hi aza lo ti ashiat khop maya achan chu hei hetaran sayang hian pilot car atlan nuwa ka karan lo ti dinga ka PS awin kani nate asoi nuwa po min kal tir du lawa ati la ringot po hi engril runge putta kangti ngai tu tham dewa oma chu baga ka motor bula lo kalin motor kongka aron ki ka ming voi thum min zota ti la ringot po hi he vai pa hian eng mi nge monitoring ni a tham lo khop maya a thin rim thlak du khopin rinom ibulami khan emo tuwe moi chian pa ti khan email shet ngai lem lo amo khan iming khazo ta che sila voi khat mai ni lo voi thum vel zo non ta che sila ilung oyangem haudeu anga lang si i thin rim jek lawang mo shedu lo der angpon angai theide ni helai bi ka hi chuan chu Assam Rifles pakhat lo che dan phung asoi ani ngal panga emponi se ngai thlak sin zom le lok tiang kolbema an meeting zoa commander nen kolbema an som angin Assam Rifle duty hi an kalve thu soin puya frauding lian chuan an commander chuan min dan tir lo thu asoya kein Assam Rifle duty kokin min dan thu ka shilani chumi nu chuan commander chuan ngaidam min dila kan ngaidam zui ti in SDO kaltlanga thilom dan ngopa asoi hau tura commander an somna chu Assam Rifle lamin anti lot lindu lo thu asoi bokani helai thu ringot po hi puya frauding lian asoi tang hian ngai tua tham dewa oma hei chumi nuwa chuan commander chuan ngaidam min dila kan ngaidam zui ti in SDO commander kaltlanga thilom dan ngopa asoi hau tura commander an somna chu Assam Rifle lamin anti lot lindu lo thu asoi ti hi hei an somna khathil thlen chan le an lo phar din chan te poniang khatiang soi hau tur nge thilom zia tia zot fia tu le soi hau tura ngen na an va pek chu Assam Rifle ho yen hei asoi dana chen an pom du lo ani nge ya an kal du lo ania eng angril rung yan put enge thilom zia eng buin nge min mum zo te hi ti lai hi ngai to na alut lo theilawa ani na taka chuan mi pui chu soi lo kan minister chunga po hetiang khopan chengamani chuan mi zo te min za lo ziate kan hriat lo hlan po thil tam tak ani lo zongin an ti du lawang ti asoi theilo ani heng thil thlenga tang ringot po hian ngai to tham dewa oma thin rim thla khop ani emponi se ngai thlak sun zom zelila puya frauding lina soidanin October ni som pathum khat ngau pakhodaya Assam Rifles te hian laudan antum lea hemitum chuan an tlang atile ngal boka October ni som pasaria aizola an hotur chu zema bok daya an laudan le thu soin puya frauding lina chuan ka motor ma AR pathum an ron dinga ka PSO in kani nate an shilpoin an dang ringa an ding ringa ka chuka national flag le minister designation plate hi inza lom ni ka tia jawan an ni awangin
an captain order anga thil ti an ni thu min chang ta ani hiang lai ringot po hi nge thilom zia ni ta ang ti te po ngai tu na oma ngai thu sang vak vela tam khop mai he thila po hian mizo te theu po kan soida na in ang lawa tun tum bi ka chon khang zong khalor khom chuang lawin puya pro ding le na thu soi kan ron sei chong le mai ni kan ron clear zom le mai ni ti kha clear tulam te pon min lo thiat sak ula puya pro ding le na chuan minute so panga vel a motor ma an din tlat nuin ka psin an captain chu minister an dan chan chumli vel azoin jawan hawin captain thu muwa thilti an ni thu ka motor ma ding chung nge ya an soi lain kan dang lo ti in atang tlat thung ani do dingot a sei awangin tiang thil kha a thleng ani mi puin thil om dan min zot na sa moprul a thleng mai do na ka hriat awangin ka ps boruak thel dai turin ka ti zok ani ati hial ani hetiang hi thil thlen dan ani ya manzana po PNE minister order angin Assam Rifles how om na chu current line an katani kha hang te tia po khan mizo lampang chu kan ngai dan alawin ang lo le nual hloma emponi se khatiang thil a thleng ve hrim kha an ma ni hrim na an chunga thil na tak ni lo ma se khatiang thil a thleng ve hrim kha a tha ti na chen a om lo thei lawa an lo pharding live video ang te po kha boruak a so sang le maya khatiang kha thil thlen dan ani chuan alom om lo hle ani kan minister ina asoyang khan thil ni phung engma soi thadu poni chuang si lawa khatianga za lo taka kan minister chunga thil an ron ti le soi hau tura thil tia somna an pe chung po engma soi hau du lawa an chan ngai an tang tlat ring lai po kha min za lo na lan tir na pakhat ni na hriata tin hei army pakhatina asoi chu army kan nia rambuai Jammu and Kashmir po kan duty ve na sa train khop mai ma se minister te ai noi dai DC le SP police motor te po kan ti ding ngai lo an lo tlan ti kan hriat chuan kong phuya kan thil da te kan lo la sana kan lo hon sak jok thina nia Mizoram state ral mong taka Assam Rifles how thil ti dan hi adik lo an huang taw ma mizo temin mu sit na a kangai Assam Bengali captain vai phakar khi Mizoram state pon atangin son suak sila tiang maching hi kan ho tu le kan tho pui anom ve nuala an tenom tlang puya an phakar em boka an chapo ve khanglang bok nen Assam Rifles unit CEO le brigadier hi kan minister te hian kau khom sila zilbok ro se chuan kan police te khi an nep deuh ka ti Assam Rifles khi an hlau mel ka tia an nor ngam lo reng mai kong puya an thil ti dan te khi paisak vek tur cheu niao lau thin su ti in lungoi lo tak main comment aron siam hirani tunaron seyang khan I Jammu and Kashmir tikhan an duty thina nia chuta chu minister te chu soilo aya noi dai DC le SP police motor ang chi te po an za thiam thu aron seya chulai kara hei keni huang sunga chuan I ramral muang tak kan nia kan threveka chulai kara chuan kan police Assam Rifles ten mi puite phei chuing angin nge min nga yang ti kha kan wa hre thiam phak chi lawa ama ro chu kan minister te chunga po hetiang thil an ti du ani nga chuan mi puite phei chu aning vak ma kan ni ari nom lawa khatiang kha thil thlen dan ani ya I kan hriat sa nual to ni ma se kan minister ina aron soi kam ke watang hian sei chak eng mo a ve awangin tun chuma hian kan thlianon vele ani ya he thil thleng chung chang ate po hian thlir tulam te po kan lunga dam za ni na rinom lawa sei chak tam tak te po kan la nei thia chung te po chu kan du le comment lama te kan sei bor don nia